Nana. Patay na baby mo. Wala na. Wala na ang baby. Matay na Kit. Wala na siya. Wala na, wawa naman Kit. 너를 좋게 하려다가 기억이 딱 끊겼네. 그러니까 우리가 아침에 눈 떴더니 체육관이더라. 뭐냐? Pinadede naman natin Wala na. 기절한 거다. Wala na, patay na siya. Wala na Kit. 눈깔 그렇게 뜨면 참았는다고 엄마가 얘기해주지? Wala na, hindi na siya mayroon. Lamig na. 그런 거라도 가르친 줄 알았던 말 아니야? Wala na. Linisin mo na lang siya. 봐봐. 우민이 건들지 마. Hindi na siya pwede. 이건 너희들이랑 내 문제라고. 우민이 상관없다. Ay! Wag na. Wag na, Kit. Bitaw. Hindi na yung buhay. Tanga. Patay na nga. Tama na. Kit!